Pat Rowlands a Ruth Morgan, 2 aelod o Glwb Gwawr y Gwendraeth a Llywyddion Rhanbarth Caerfyrddin, 2017 tan 19, fi'n ymweld â Gwenda Owen a'i merch Gaynor Haf. Salon y Beidi. Cwm Gwendraeth, rygbi, pobl y cwm, gweithfeydd glo. Dyma i chi gwm lle mae cwmreicdod a chroeso yn amlwg yn dal yn fyw. Wrth deithio o Crosshans i Gydweli, dewch ar draws pentref Pontyberem ac yna Capel Ifan, lle mae cartref a busnes Gwenda Owen a'i merch Gaynor Haf. Yng ngeiriau Gwenda, y lle bach gorau yn y byd. Wrth i ni barcio yn y maes parcio, mae'n amlwg yn syth bod yma le moethus iawn. Ac wrth gerdded i mewn, mae'n bendant fod yma waw ffactor. Wrth fwynhau cacen a choffi yn y cyntedd, lle mae cwsmeriaid yn ymgasglu i roi'r byd yn ei le, cawsom ychydig o hanes fferm Capel Ifan. Soniodd Gwenda fod ei rhieni wedi rentu'r fferm ar ôl priodi a chyn hynny cadw merlod yno ar gyfer gweithfeydd glo yr ardal. Mae hanes yn amlwg yn bwysig i'r ddwy. Mewn adeilad modern cyfoes, maent wedi cymryd gofal i ddefnyddio'r hen greiriau a'i gosod yn ofalus, megis pedolau, hen ddogfennau a stolau. Cafodd Gwenda ei geni a'i magu yno, yr ieuengaf o 2 chwaer. Wrth dyfu i fyny, roedd wrth ei bodd yn helpu o gwmpas y fferm. Merch yr awyr agored yw Gwenda, ac yn dal i fod, fel y tystiau'r gerddi o gwmpas y fferm. Yn ogystal â'r hen beiriannau ffermio, sydd wedi cael ei gosod fel rhan o'r gerddi mwyn cofio am hapusrwydd ei phlentyndod a'r hyn a fu yno. Roedd diddordeb mewn harddwch wedi bod gan Gwenda erioed. Roedd wedi derbyn llawer o brofiadau yn y maes wrth iddi ddilyn gyrfa yn actio, canu a pherfformio. Roedd ei mam wedi ei hannog i ddilyn ei diddordebau. Ar ôl colli ei mam yn 2004, aeth ati i hyfforddi ac agor busnes trin gwallt yn y ffermdy gyda'i merch Gaynor. Wrth weithio, roedd y ddwy yn edrych allan o'r ffenestr y tŷ ac yn sylweddoli bod yr hen feidi yn mynd ar ei weithaf. A dyma ddechrau'r freuddwyd. Erbyn hyn, mae'r freuddwyd yn realiti ac agorwyd Salon y Beidi ar Ragfyr yr Ail 2019. Yng ngeiriau ei gŵr, Emlyn Dole, gwallt lle bu gwellt a lliw lle bu llo. Doedd dim angen mynd ymhellach na'r teulu i ddod o hyd i weithwyr. Roedd yna berthnasau a oedd yn fwy na pharod i gynnig ei sgiliau mwyn trawsnewid y Beidi yn 2 adeilad newydd. Erbyn hyn, mae Salon y Beidi yn cynnig lle i drin gwallt a thriniaethau harddwch. Ac ystafell grog lofft yn cael ei llogi ar gyfer gwahanol weithgareddau o yoga i ddosberthiadau cynghaneddu. Datblygwyd rhan arall o'r Beidi yn fwthyn gwyliau moethus, sef y Beidi bach, a agorodd fis Hydref. Soniodd y ddwy pa mor bwysig ydy cynnig gwasanaeth lleol o safon mewn awyrgylch Cymreig, hapus ac iachus. Mae'n amlwg bod y ddwy yn cydweithio'n hapus iawn gyda'i gilydd. Ym marn Gwenda, mae ei merch yn deimladwy ac yn agos atoch. Ac ym marn Gaynor, mae ei mam yn barod i blesio ac yn llawn hwyl a sbri. Hyd yn oed wrth weithio gyda'i gilydd yn ddyddiol, soniodd Gaynor mae ei mam yw ei ffrind gorau. Fel y byddwch yn ei ddisgwyl, dydyn nhw ddim yn gweld lygad yn llygad o hyd, ond yn ffodus iawn mae eu cymeriadau, un yn wyllt ac un yn cŵl, dyn ni ddim yn mynd i ddatgelu pin yw pin, yn plethu'n dda. Mwyn rhedeg busnes o'r fath yma, mae personoliaeth yn holl bwysig,
a dyma i chi ddwy egniol hapus sy'n sicrhau mae'r cwsmer sy'n bwysig. Mae'r ddwy yn bositif ac yn llawn brwdfrydedd, yn amyneddgar ac yn barod i wrando mwyn sicrhau bod y cwsmer yn cael triniaeth sy'n plesio. Mae'n amlwg yn fusnes sy'n datblygu trwy'r amser ac yn barod i symud ymlaen gyda thriniaethau newydd ffasiynol. Heb os, mae Gwenda a Gaynor wedi cyflawni llawer, canu a pherfformio. Trin gwallt, triniaethau harddwch a nawr twristiaeth. Dydy'r ddwy yma byth yn aros yn yr unfan ond yn hytrach yn symud gyda'r oes. Gweledigaeth, mam a merch. Ond beth a ddaw nesaf? Darllenwyd yr erthygl gan Hazel Thomas, aelod o Gangen Llanybyddyr, Rhanbarth, Ceredigion.